Oke, assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Nama saya Nur Syafika. Saya dah belajar di PLIO UMKK. Exam ni saya macam 2. Dan sekarang ni saya mau buat sesi temu juga dengan Cikgu. Kalau Cikgu tidak keberatan, saya mau merekod untuk jadikan saya punya record dan juga assignment saya lah. Boleh. Okey. Sebelum tu Cikgu, saya mau Cikgu perkenalkan latar belakang Cikgu dulu lah, serba sedikit. Oke, nama saya Prasib bin Laudin, Guru Besar SK Sabur K9. Asal memang Kudat, daerah Kudat, Tanah Besar Kudat, dan telah berkhidmat di Pulau Banggi ini selama 27 tahun. 27 tahun sejak posting sehingga pada hari ini sudah 6 buah sekolah bertukar-tukar, dan ini adalah sekolah yang ke-6. Pertukaran itu disebabkan kenaikan pangkat lah. Jadi di sekolah ini saya untuk 2024 ini adalah tahun yang ke-7. Ketujuh untuk 7 tahun di sekolah ini. Oh, di sekolah ini saja 7 tahun Cikgu. Tahun yang ke-7. Wow. Maksudnya 20 tahun lebih itu yang 5 buah sekolah yang lain. Masa lepas Cikgu belajar tu, Cikgu sekolah pertama yang Cikgu pergi sekolah Saya dia punya sejarah pendidikan itu selepas saya STPM, saya masuk guru sendaran 2 tahun. Kemudian saya masuk maktab. Selepas masuk maktab itu saya posting di SK Batu Layar 2002. di Batu Layar. Di Batu Layar 2002 sehingga saya 2010. 8 tahun di Batu Layar. Saya bertukar ke SK Loktohum, ke SK Loktohum. Daripada SK Loktohum itu saya naik pangkat ke TK1. Dari SK Loktohum. Dari situ. Di situ saya lebih kurang 8 tahun juga. 2018 saya dinaikkan pangkat menjadi guru besar daripada SK Loktohum ke SK Sabur. Jadi itu dia punya sedikit lah bagaimana saya boleh jadi guru besar di SK Sabur. Faham. Sepanjang Cikgu jadi guru besar dekat sini, apa yang Cikgu nampak dengan sekolah ni Cikgu? Oke. Di peringkat awal kehadiran saya di sekolah ini tidaklah dikatakan sekolah ini teruk sangat, tapi banyak serba-serbi kekurangan. Antaranya yang pertama, asrama dia tidak beroperasi. Jadi pada masa itu murid-murid tinggal di bilik kerja. Jadi usaha yang pertama saya buat di sini adalah memastikan asrama itu dapat digunakan. Kita telah usahakan, kemudian bila asrama dapat digunakan, bekalan elektrik pula tidak sampai daripada solar itu. Kemudian kita pohonkan lagi supaya dibekalkan pendawaian sehingga selesai. Kemudian persekitaran inilah keceriaan saya bangunkan. Sebelum ini belum ada keceriaan macam pondok tiada, pagar tiada, seperti yang hari ini tiada. Jadi dia yang terbuka aja. Terbuka aja, kosong saja begitu. Jadi dalam tempoh 7 tahun ini banyak perubahan yang telah berlaku. Dewan pun sudah ada. Kemudian macam di asrama pun banyak kemudahan-kemudahan macam kamar mandi, tandas kita naik tarafkan. Kemudian dari segi pencapaian banyaklah kejayaan yang dilakar oleh SK Sabur ini sehingga ke peringkat negeri dan juga kebangsaan. Jadi pelajar-pelajar sudah keluar peringkat kebangsaan, contohnya dalam bidang kita punya kebitaraan sekolah ini adalah merentas desa. Merentas desa boleh dikatakan sejak saya berpindah dari sini 2018 sehingga pada tahun 2024 ini di peringkat daerah setiap tahun kita akan juara merentas desa. Kemudian di peringkat kebangsaan kita telah mewakili negeri Sabah sebanyak 2 kali. Kemana Cikgu? Dari Kelantan. Dari Kelantan dan juga di Pahang. Kita pernah mengantar kita punya murid-murid ke sana untuk merentas desa. Dan kalau peringkat negeri hampir setiap tahun kita akan mengantar wakil terpilih daripada pelajar-pelajar SK Sabur ini untuk mewakili daerah Kudat ke peringkat negeri. Kemudian yang keduanya peribumi. Kita ada peribumi di sini, program peribumi Dusun Bonggi. Itu untuk apa? Itu juga ini merupakan satu-satunya sekolah di Sabah yang di bawah STIK 50 transformasi pendidikan STIK 57 untuk transformasi pendidikan untuk orang asli. Kemudian kalau di Sabah oleh karena tiada orang asli, dia diangkat peribumi Dusun Bonggi. Diangkat sebagai orang asli lah. Sebab mereka ini terpinggir dari segi pendidikan, jadi mereka telah dipilih supaya dibangunkanlah dari segi pendidikan supaya mereka ini tidak ketinggalan lah berbanding dengan suku kaum yang lain. Kemudian kita telah usahakan ini selama 7 tahun ini dan mereka ini juga telah berjaya sehingga ke peringkat negeri. Dan yang terbaru
pencapaian kita yang terbaru untuk murid Dusun Bonggi ini adalah memenangi pertandingan robotik di peringkat negeri. Wow. Peringkat negeri kita Johan Sekisapur Johan, dan mereka ini akan mewakili negeri Sabah peringkat kebangsaan di KL di Petroscience. Petroscience mewakili tahun ini juga bulan 8. Oh, wow. Itulah serba So, sedikit. pelajar tuh dari tingkatan berapa sih? Tingkatan tahun? Tahun yang terlibat itu tahun 5 dan tahun 6. Oh, wow. Tapi pribumi Dusun Bonggi lah. Iya, memang diorang lah yang cetuskan tuh. Jadi kemudian sebelum ini banyak berlaku case 2020 di bawah 2018 ke bawah itu kan banyak case berlaku keciciran pelajar. Maksudnya tidak menyambung ke tingkatan 1 sebab faktor ekonomi, jauh ataupun jarak daripada Sabur ke SMG jauh, kos pengangkutan tinggi, kemudian kebanyakan ibu bapak di sini dia 40 dan juga miskin tegar. Jadi oleh karena tekanan ekonomi dan kos yang tinggi itu mereka tidak mampu mengantar anak. Jadi ramailah yang tercicir tidak dapat melanjutkan pelajaran ke peringkat yang lebih tinggi lah, maksudnya sampai tingkatan 1, tingkatan 2 begitu berhenti. Jadi usaha kita adalah memohon supaya diwujudkan K9 di sekolah ini. K9 ini adalah kelas komprehensif 9 di mana murid akan berada di sekolah ini selama 9 tahun, yaitu 6 tahun di sekolah rendah, kemudian akan sambung 3 tahun lagi tingkatan 1 sampai tingkatan 3. Itu yang dipanggil K9. Selepas itu cikgu apa yang akan berlaku dengan diorang? Kemudian sekarang ini kita dalam usaha memohon supaya dibina bangunan yang kekal konkret dan telah pun diluluskan oleh Kementerian Pendidikan. Mungkin insya Allah dalam bulan 8 ini mulai sudah pembinaan dengan bilik kerja, 6 unit rumah guru, dewan makan dan juga asrama lah. Jadi mereka ini habis kita sekarang 2 sisi dan tidak menampung bilangan kelas yang ada. Terpaksa kita buat 2 sisi, sidang petang dan sidang pagi. Insya Allah kalau sudah siap dibina bangunan yang kekal itu, mereka akan berpindah lah. Kemudian selepas itu nanti kita bila sudah siap bangunan ini kita akan coba pohon supaya dinaikkan daripada K9 ke K11. K11 ini sampai tingkatan 5 dan dia ada dia sudah ada pengatur sendiri, pentadbiran sendirilah. Jadi maksudnya murid daripada tahun 1 sampai tingkatan 5 akan berada di sekolah ini lah. Memudahkan ibu bapak yang kurang mampu lah. Jadi alhamdulillah dekat ini berjalan lancar. So sekarang ini selain daripada yang pihak sekolah pohon dekat kementerian, apa yang cikgu buat untuk pelajar cikgu? Kita telah menjalankan bermacam-macam program. Sekolah ini pun di peringkat awalnya bermasalah dari segi kehadiran. Dia sekolah kampung, kemudian sudahlah kampung, tiada bakalan elektrik, kemudian jaringan internet pun lemah. Jadi murid-murid tiada hiburan, tidak macam budak-budak di bandar yang ada TV, boleh tonton TV, boleh bermain gadget. Jadi mereka ini tidak hiburan. Hiburan yang mereka ada masuk ke dalam hutan, menangkap hewan ataupun turun ke laut menangkap ikan. Itulah hiburan mereka. Jadi untuk menghilangkan mereka ini berpunting, pihak pentadbiran sekolah Sekisapur ini telah merancang berbagai macam-macam program lah untuk menarik mereka ini hadir ke sekolah. Salah satunya yang kami buat adalah program Karnival Murid Dusun Bonggi. Itu cikgu untuk apa cikgu? Karnival Murid Dusun Bonggi ini contohnya kita menggalakkan mereka ini hadir ke sekolah dengan berbagai program aktivitas. Salah satunya kita adakan Liga Bola Sepak. Liga Bola Sepak antara pelajar. Jadi liga ini berpanjangan sampai ke ujung tahun. Jadi mereka tidak ada masa untuk pergi ke laut sebelah petang ataupun pergi ke hutan. Jadi sebab kami dapati murid-murid di sini memang sangat minat dengan bola sepak. Jadi kita wujudkan liga itu. Jadi mereka tidak ada lagi hiburan, dia mengambil hiburan-hiburan yang contohnya ke laut, ke hutan itu. Mereka beralih kepada bola sepak dan berada di sekolah. Kemudian kita juga adakan Sabur Got Talent. Sabur Got Talent ini mencungkil bakat-bakat lah, menari, menyanyi, semua. Itu pun kita buat juga untuk menarik kehadiran orang ke sekolah. Jadi kita punya begini berterusan lah. Kemudian begitu juga kita adakan hadiah mingguan dan juga hadiah tahunan lah untuk nugrah pelajar kehadiran terbaik. Jadi mereka akan bersaing antara satu sama lain untuk memastikan kehadiran itu berada pada tahap yang tinggi lah. Kita tetapkan siapa yang kehadiran dia melepasi KPI yang kita tetapkan 95% ada hadiah. Jadi mereka kekalkan itu dan kita bagi hadiah lah siapa yang melepasi KPI itu. Supaya minat pelajar. Jadi alhamdulillah dengan usaha-usaha yang kita buat itu pada hari ini pencapaian dari segi akademik pun meningkat bila kehadiran sudah stabil, di mana
kita dapati dia punya TV pun kebanyakannya sudah melepas TV 3. Nah, maksudnya kalau ada pun yang di bawah TV 3 itu yang memang bermasalah pembelajaran lah. Nah, jadi itu pun dalam jumlah yang sedikit. Nah, tapi alhamdulillah dari segi pencapaian akademik memang bagus, dan begitu juga dengan sosial lah. Dia ada disiplin, meningkat. Dia ada pelanggaran disiplin yang serius lah. Macam tadi cikgu saya dekat pondok kan, saya nampak pelajar yang pakai baju biasa dan pelajar sekolah. Yang itu program apa cikgu? Yang di sini kita ada wujudkan untuk yang murid-murid sekolah menengah, dia karena dua sisi. Satu sisi sekolah menengah, sisi petang, sekolah rendah sisi sebelah pagi. Kemudian kita juga ada program yang kita panggil guru muda. Program guru muda ini mana-mana pelajar yang sekolah rendah yang belum menguasai kemampuan membaca 3M. 3M dia ada guru dia itu yang di sekolah menengah. Jadi guru itu secara bergilil-gilil akan ambil pelajarnya dan akan bimbing di pondok itu sebelah pagi selama 1 jam untuk kemampuan membaca saja. Sebab itu kita nampak ada yang pelajar pakai uniform itu yang belum menguasai 3M tuh dibimbing oleh pelajar yang sekolah menengah. Jadi bila nanti sekarang ini daripada jumlah yang sebelumnya sekitar 30 orang, tinggal beberapa orang lagi. Maksudnya yang lain itu sudah pandai membaca. Dan kita pun akan buat satu majelis untuk memberi penghargaan kepada pelajar-pelajar guru yang kita latih sebagai guru muda ini nanti. Itu antara program yang kami buatlah untuk mengatasi sifat tidak boleh membaca. Yang program itu cikgu bila cikgu laksanakan tahun ini kah atau sudah? Dalam tahun ini kita buat di awal tahun itu, awal persekolahan. Tahun 2024 banyak program lain yang cikgu buat. Salah satunya yang pelajar itu. Bila kita dapati pesan daripada PKP itu, ramai pelajar yang tidak lancar membaca. Jadi untuk mengatasi masalah itu kita lantik guru muda. Maksudnya tidak lamang lain lagi program yang dibuat oleh guru sendiri, lain lagi yang dibuat oleh guru muda. Jadi dengan cara itu lebih cepat untuk mengobat penyakit tidak boleh membaca ini. Bagus juga agian juga ya. Itu kita panggilan adalah guru muda. Dia boleh tolong adik-adik dia yang boleh belajar. Memang pesan dia memang cepat. Sekarang ini daripada 30 orang ada yang tertinggal di belakang. Cikgu semua berkembang sama. Sebab kita tetapkan KPI dia bukan ramai, mungkin dalam satu murid sekolah menengah diambil 1 orang. Dia akan bimbing itulah. Jadi kalau one by one ini memang bersemuka secara individu lebih cepat sebenarnya. Jadi kesan dia memang positif, memang baguslah, cepat. Alhamdulillah sekarang ini ramai sudah boleh baca. Ya, syukur juga. So daripada banyak-banyak program yang cikgu jalankan, tiada satu program pun yang tidak berjaya lah kan buat masa sekarang. Ini saya rasa belum, memang semua ada kesan jalan. Program yang sukan pun kita dapat hasilnya juga. Iya, kemarin petang pun saya sudah datang sini dan nampak ramai pelajar. Kita pun bola sepak pun kita ada bangunkan juga di sekolah ini. Dan alhamdulillah kalau di peringkat zon Bangli memang kita setiasa johan untuk bola sepak. Bola tampar pun baru juga balik, kita punya wakil ke peringkat negeri. Kita ada 2 orang mewakili daerah Kulit ke peringkat negeri bola tampar. Perempuan dan lelaki lah. Kemudian begitu juga dengan acara-acara yang lain macam kebudayaan pun kita sekarang tengah persiapkan untuk pertandingan tarian peringkat negeri ini. Tarian bercerita dalam bahasa Inggris dan bahasa Melayu, membaca berita dalam bahasa Inggris dan bahasa Melayu, menyanyi dalam bahasa Inggris dan bahasa Melayu. Yang akan bulan 8 ini. Banyak penyertaan keluar. Semua itu di peringkat negeri itu semua. Jadi kita tengah persiapan sekarang ini murid-murid lah. Kalau cikgu tidak kisah, saya mau tanya berkenaan dengan, kan cikgu selalu hantar pelajar. So macam mana dengan kos pembelajaran orang itu? Sekolah yang sediakan ataupun dari segi kos itu kita sebagai pentadbir, yang pertama kita kena banyak jalinan atau jaringan lah. Jalinan dengan sekolah-sekolah lain, jaringan ini bersama dengan NGO. Jadi di sekolah ini kita ada Maikasi, yang Maikasi ini dia menyumbang setiap bulan RM60 kepada setiap pelajar. Yang Maikasi itu cikgu siapa, ibu bapak kah? Maikasi ini NGO, dia serikat besar di Malaysia ini. Serikat besar di Malaysia ini yang menyumbang RM60 setiap pelajar setiap bulan. Dia akan sumbang
kepada semua pelajar, tidak ada yang dia pilih, tidak ada yang terkecuali pun. Oh, itu untuk di sini Di saja sini. atau semua sekolah? Tidak, sekolah ini saja yang dapat. Sekolah sini Ah, saja. dari So, ini dari pun sekolah rendah sampai sekolah menengah. menengah akan dapat semua dari jumlah. tingkatan 1 tahun 1 sampai tingkatan 2 dapat. So, Oke. setahun 60, Sebulan. sebulan 60, Sebulan 60. seorang. Oke, kemudian kita juga ada macam asrama. Asrama itu juga bila kita perlu dia juga bagi sedikit sumbangan, bila ada program dia akan bantu kita. Ya, Begitu juga dengan ibu bapak, dari segi sumbangan tenaga semua tidak masalah. tidak ya. Kita antar surat saja, mereka datang gotong royong ataupun kebenaran untuk membawa anak-anak keluar, mereka tidak Orang bagi keberatan. kerjasama yang bagus saja kok. Memang bagus kerjasama dia. Kemudian kos itu semuanya daripada NGO dan juga asrama. Mereka support kita lah. Kita hanya buat kertas kerja dan kita bentang, mereka lihat, mereka akan bantu. Jadi oleh karena kita sentiasa menciptakan dia di luar, jadi mereka tidak rasa keberatan untuk bantu kita. Apalagi menghantar bulan-bulan keluar. Kalau dari segi guru-guru dekat sini cikgu macam mana? Macam mana dengan penglibatan guru-guru dengan pelajar yang macam begitu? Guru-guru di sini kita sudah lantik, kita sudah memilih mengikut kepakaran masing-masing lah. Ada guru sukan, yang memang option dia dalam bidang sukan lah, sains sukan. Kemudian mana-mana yang pakar dalam kebudayaan itu yang kita akan didik jadikan dia sebagai guru pembimbing lah, melatih murid-murid. Dan mana yang bola sepak pun begitu, olahraga pun begitu, modalitas desa pun begitu. Jadi alhamdulillah setakat ini di sekolah ini dia punya kemahiran guru-guru itu berbagai. Jadi mengikut kepakaran masing-masing, mereka lah yang akan memainkan peranan lah, menyusun atur. Dan biasanya kalau kami melaksanakan sesuatu aktiviti itu, bila melibatkan murid, kami akan berjumpa dulu dengan ibu bapak, terangkan apa program ini, bagaimana dilaksanakan, dan kalau ada pergerakan kita pun akan maklum kepada ibu bapak untuk dapatkan kebenaran. Jadi mereka ini setakat yang 7 tahun yang kebelakangan ini memang tidak masalah lah. Dan alhamdulillah belum ada lagi orang kata case-case yang serius lah yang berlaku. Tapi alhamdulillah semua berjalan lancar lah. So memang guru-guru semua memang bagi kerjasama yang baik lah, guru bapak pelajar. Bapak pelajar, dan alhamdulillah sekolah ini juga banyak menerima anugerah lah. Banyak menerima anugerah, macam anugerah tokoh kepimpinan siapa nak menerima, dan yang terbaru anugerah pengurusan sekolah terbaik Pribumi saya menerima di peringkat negeri. Dan saya juga telah membentang di peringkat kebangsaan sebanyak 2 kali. Membentang amalan terbaik. Saya membentang di peringkat kebangsaan amalan terbaik. Kehadiran murid Dusun Bonggi ini bagaimana kami menarik boleh diorang. Menarik ke sekolah, dan bila KPM tetapkan KPI 87% kebangsaan untuk kehadiran, kami berjaya melepasinya setiap tahun. Di atas sebab itu, bila mereka melihat rekod yang baik itu, mereka jemput saya lah untuk buat pembentangan perkongsian amalan terbaik itu bagaimana. Jadi macam Dan yang terbaru ini mungkin bulan 9 saya akan ke Kedah lagi buat kolokium pula, dijemput. Sama juga kolokium untuk sekolah pribumi luar bandar. So maksudnya kalau yang datang dekat Kedah tu cikgu pergi bagi tahu macam mana saya akan bentang macam mana kami boleh mencapai beberapa kejayaan ini, macam mana sekolah ini boleh mencapai KPI, boleh berjaya dalam sukan dan akademik. Jadi dikongsi seimbang lah, dikongsi dengan sekolah-sekolah lain dalam kolokium itulah, insyaallah dalam bulan 9 ini. Dan untuk daripada itu boleh juga lah dikatakan hampir setiap tahun pelajar-pelajar Sekisabur ini akan terpilih ke peringkat kebangsaan lah, akan mewakili yang sebelum ini kami pernah ke Johor, Negeri Sembilan, ke Pahang, membawa murid bercerita dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggris, menyanyi dalam bahasa Inggris. Kemudian yang tahun lepas kami ada 2 menyanyi dalam bahasa bercerita dalam bahasa Inggris, perempuan dan lelaki. Untuk murid-murid Pribumi Dusun Bonggi ada 2 wakil kita di peringkat kebangsaan di Negeri Sembilan. Oke cikgu, soalan yang terakhir lah, bukan terakhir tapi mungkin terakhir lah cikgu. Sepanjang cikgu jadi guru besar di sini, kan sekarang sudah ada sekolah menengah. So apa cabaran yang cikgu lalui sepanjang jadi guru dekat sini? Kalau yang pertama, kalau peringkat awal sebelum ada sekolah menengah, kita tidak ada masalah yang kalau kata yang berat lah. Tapi bila sudah ada 2 sisi ini, kemudian dua kategori sekolah menengah dan sekolah rendah, kemudian dibuat pentadbiran yang satu. Cabarannya di situ, yang pertama mengurus keuangan.
mengurus keuangan sebab PCG untuk sekolah menengah yang ada sekarang ini dia dalam jumlah yang sedikit lah, sebab PCG ini diturunkan berdasarkan jumlah murid. Bila murid itu peringkat awalnya itu sedikit, jadi PCG pun per kepala sedikit. Jadi karena kita banyak aktiviti, walaupun dia murid sedikit tapi aktiviti dia banyak sama dengan sekolah menengah yang biasa itu. Iya betul. Semua sama, subjeknya pun semua sama. Subjek Jadi, sama, makan sama. Jadi tinggal di asrama. Jadi kita jaga asrama itu dua. Mau di sekolah rendah, mau di sekolah menengah. Oh, dia campur kan? Campur. Jadi mengurus perbelanjaan makan asrama itu pun kena. Mengurus keperluan PCG sekolah pun kena. Ya. Jadi untuk orang kata tidak menganaktirikan sekolah menengah ini terpaksa kita fungsi lah. Fungsi peruntukan. Supaya tentunya guna kertas, guna kemudahan, kita gunakan guna sama. Jadi dengan cara itu sama-sama bergerak. Dari segi kos lah, Cik. Kos, dan kemudian kita pantau juga lah apa keperluan. Dan setakat ini alhamdulillah guru-guru yang ditempatkan di sekolah menengah ini pun tidak banyak songgilnya. Mereka senantiasa membantu dan kemudian gunakan apa yang ada sebulih-bulihnya semaksimal yang mungkin untuk bantu murid. Kemudian dari segi masalah, sebab kita dua sisi, jadi saya pagi pentadbir terpaksa bertahan lah pagi dan petang. Oh, cikgu sampai petang di sini. Petang. Jadi kadang-kadang kalau ada urusan saya mungkin jam pagi saja. Pagi, tapi jarang lah sampai biasa aja. Memang sampai jam 4, jam 3, jam 4, jam 3 itu lah. Baru balik. Ya, langsung dia ada di sisi. Kemudian kita akan pantau juga lah perjalanan sekolah menengah, perjalanan sekolah rendah. Itulah cabaran dia. Tapi itu di peringkat awal. Tapi kalau sudah sekarang ini masuk tahun yang kedua sudah, rasa macam lama-lama jadi rutin sudah, jadi biasa sudah. Jadi coba macam enggak, orang kata berat itu macam kurang sudah lah sebab sudah jadi kebiasaan. Jadi sudah rutin. Sudah ringan. Yang berat itu sudah jadi ringan. Jadi sudah jadi rutin harian kan. Itu saat pembuat lama ringan. Oh, jadi masalah lain, faktor lain, cabaran lain tiada, Cik? Kalau yang cabaran itu tempat tinggal lah. Tempat tinggal guru sekarang ini kita kurang. Sebab rumah yang sepatutnya dibina itu pun belum, kemudian penyelenggaraan rumah yang sedia ada pun ini uzur sudah rumah yang sedia ada, dan dalam proses lah akan ada kelulusan penyelenggaraan rumah. Jadi kalau sudah diselenggara dua unit rumah sana dan 2 unit rumah sini, insya Allah kita boleh tempatkan lebih ramai guru di situ. Jadi dalam bulan 8 ini kemungkinan besar akan dibina sudah 6 unit, tapi mengambil masa 3 tahun untuk disiapkan semua. Jadi alhamdulillah mungkin berperingkat-peringkat. Sebab itu antara cabaran kita buat bagaimanapun guru-guru yang ada sekarang ini sanggup berfungsi lah. Rumah-rumah yang ada di belakang ini pun mereka sanggup. Oke lah. Setakat ini belum ada lagi masalah-masalah yang ditimbulkan oleh guru. Semua move on semua untuk kerja. Semua oke. Semua guru-guru muda tidak masalah. Oh ya. Guru muda. Saya ingat yang veteran sini hanya ada lebih kurang 3 orang saja. Maksud saya 4 orang lah. Yang selebihnya itu 26 itu 22 orang semua muda. Semua memang di bawah 30 tahun. Itu kebanyakan memang guru-guru muda lah. Guru-guru muda. Sampai pedalaman kan. So, antara guru yang di sini, Cikgu, kan saya cakap bukan yang terakhir. Guru yang paling jauh yang masuk sini? Jadi senang dong. Ada dari Johor, ada dari Pulau Pinang, ada dari Perak, ada dari Melaka. Ramai juga ada dari Kedah, ada dari Semenanjung, ada lebih kurang 6 orang di sini. Selebihnya orang Sabah juga lah, tapi still jauh juga. Di Sabahnya ada yang dari Kinabalu, ada yang dari Kitabelut, ada yang Temperoli, ada yang Keningau, ada. Memang di serata tempat ada di sini. Tapi alhamdulillah mereka bertahan di sini. Ada yang dari Tawau pun ada. Jauh juga. Kemudian kita punya pembantu pra itu pun Chinese. Oh ya. Satu-satunya yang ada di Pulau Banggi ini, satu-satunya sekolah yang ada Ustadz Chinese, sabarlah. Oh, dia dari mana, Cik? Dari Kudat juga. Tapi memang Chinese asli lah. Ya, jadi pembantu pra. Itu sejalan sesi kita, Cikgu. Terima kasih ya, Cikgu. Oke. Madam.